Allahu Akbar. Allahu Akbar. Welcome to Hades World. Don't say hello. Assalamu alaikum. In this Kurlis Osman behind the scenes video, you see part 2 of the cast in Chechnya, and remember to watch part 1. Let's start with Lena's birthday, surprising the set of Kurlis Osman. Enjoy! Smash the like button and subscribe to Hades World for more amazing videos! O zaman aç da dinleyelim ya. Açacağım. İyi ki doğdun Seray. İyi ki doğdun Seray. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Öyle bir bravo. Ben öyle kaldım o yüzden. Senin sabah telaşın mı? Evet. Yaptığım için şeye kaldı. Bir şey diyeceğim. Bana oradan şey yapıyor böyle yeşim oldu. Sabah sabah da uyanmadım. Arkaya diye. Sizi yerim ya. Ya çok tatlı. Rüzgardan Evet. olmadı da. Dur. Evet. Şimdi bir daha Ya çok söyleyeceğim. düşüncelisiniz. Çok teşekkür O ederim. işte çünkü Ya, Özge- 1, 2, 3. İyi ki doğdun Seray. İyi ki doğdun Seray. Bu dostluk hep baki olsun. Amin. Bir de sağlık, neşe, Ayrılmayalım. huzur, mutluluk. Sağlık, neşe, huzur, mutluluk, aşk. Aşk ve ailelerimiz hep mutlu olsun. Evet. Hadi o zaman 1, 2, 2, 3. Evet şimdi Selamünaleyküm başkanım. Her şey efsane. Gerçekten. Just tamam поговорим. Burada ben de çıkardım. Efsane. Olağanüstü. Verilmez gün yerleri çok güzel. İslam mirasdan muhazmaz duvarlar var. Allah razı olsun. Evet. Gerçekten korkuyorum. Masaya diyelim bana bu Skas sen batak Nasıl şu adam şebeke bırak ne bağış. Ondan göçü ayarlar. قصدك فيلم اللي هذا وصل بدنا قصده عطيلي حاجه بركة دايرة خلا لا دعوة سيخيش شو بيدنش صيني دول اللي ضلهمش لا دعوة صين قصدي ضلهمش لا دعوة بابراتسكي بسيديري دعوة هربي جينا دعوة كلمة عادات كلمة على الوجهنا سوي دخي عزيزي دعوة ديانو يا أهلي بو كيف بكري على وقت يشلك أنا برضه إيش مثلا أقول ذاك قبل دعوة إذا زي بنقطع وعدك لو تذاكر بعدين عوجل ورجل بوق كرسي وقت لهش دعم الله زين بيوخ ميانا هورو كان دي أكن دعوة مخمن زعيم عير دوي دعوة هور دوي دعم الله إن شاء الله أحمد سيرا الله أكبر الله أكبر Мы, конечно, наслышаны о Чеченской Республике.
çok teşekkür ediyoruz daveti için. Çok eğlendik, çok keyif aldık. İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşeceğiz. Ateş açmak, kılıç şey sallamak değildir. Ateşi daha önce ettin mi? Nasıl? Evet, ben çocukluğumdan beri aslında silahlarla iç içeyim. Ondan sonra seviyorum yani silah kullanmayı. İstanbul'da da poligona gidiyoruz ara sıra. Thank you for watching.